Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in lungkut kan tlaih hna. February ni riat zanlei phungchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Matupi peng khuate ah sac nih khuabawi thimnak tuah an i tim. Shwebo peng chungah mipi in inn 1500 renglo umnak sianginn khua cu sac ralhrang pawl nih umhmun khuar in voi tam tuk mei nan khangh cang caah mipi in inn 1200 renglo a ciam. Myanmar le Yitasi ah sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung pali an thi. Auhphu ah Pyusawhti hruaitu pakhat cu an kah thah. Myanmar rampi February ni sarih ni kahdohnak sac ralhrang lei minung 58 an thi. Kayin ramkulh Aw le Ṭhikah Pale motor lampi cu zulh rih lo dingin KNDO nih cathanh an chuah. Ngazun ah sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i ralbawi pakhat a thi timi tlangtar hna a si lai. LCT channel ah hin nikhat ah voihnih Laiholh thawngchimnak kan neih caah like le share zong rak kan bawm ve ding kan i sawm hna. YouTube zong kan ngeih chih caah kan YouTube channel zong subscribe rak kan tuahpiak ve ding kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Matupi peng khuate ah sac nih khuabawi thimnak tuah an i tim. Chin ramkulh Matupi peng khuate ah sac nih khuabawi thimnak kan tuah lai an ti tiah theih a si. Matupi peng khua dihlak cu CDF Matupi nih an uk dih i cu lakah sac nih khuabawi thimnak kan tuah lai an timi hi cu nihchuak capo bantuk a si ko tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Matupi khuachung hmanh ah sac kuttang khuabawi rianṭuan a duh lomi an tam caah an rian an chuahtak hna. Lawngvan sang ahcun sangbawi ṭuan a duhmi an um ti lo caah pengson la cangmi hna zong cazin an hal hna tiah theih a si. Matupi khua a luancia February ni nga zanlei ah sac nih minung pahnih an rak tlaih hna. Sac nih martial law an chuah hnu in Matupi khua chungah leinawn pathum an i chawk lengmang i zanlei paruk in zinglei paruk karlak ah leng a chuakmi an hmuh hna ahcun an tlaih hna tiah theih a si. Shwebo peng chungah mipi in inn 1500 renglo a umnak Sianginn khua cu sac ralhrang pawl nih umhmun khuar in voi tam tuk mei nan khangh cang caah mipi in inn 1200 leng a ciam. Sagaing ramṭhen Shwebo peng Sianginn khua ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl nih khua chung i ummi mipi inn pawl hna cu mei nan khangh cang caah mipi inn inn 1200 renglo a ciam tiah tualchung mi nih Yangon Khati Media an chim. 2022 November thla in i thawk in 2023 January thla tiang Shwebo peng Sianginn khua palek sakhan ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl nih khua chung i ummi mipi inn pawl hna cu voi tam tuk mei nan khangh cang caah mipi inn inn 1200 renglo a ciam tiah theih a si. Sac ralhrang pawl cu atu tiang khua chung i palek sakhan chungah umhmun an khuar peng i tualchung mi minung a thong renglo hna cu ramlak ah an umnak hi thla thum renglo a si cang tiah theih a si. February ni hnih ah sac ralhrang pawl nih Sagaing ramṭhen peng 11 ah peng 11 hna cu ralkap uknak an thanh hna i Shwebo peng chung hi ralkap uknak an thanhmi chungah aa telmi a si lo nain nifatin in sac ralhrang pawl hna nih rallam sial in mipi inn pawl hna cu an khangh tibantuk le mipi pawl thahnawn tibantuk an tuah lengmang tiah tualchung mi sinin theih a si. Myanmar le UTC ah sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung pali an thi. Magway ramṭhen Myanmar peng Kantoma palek sakhan in a rak chuakmi sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung pahnih an thi tiah Bolincia nih Yangon Khati Media ah a chim. February ni sarih zanlei suimilam pahnih hrawngah Kuaikung khua le Wapaoh khua karlak ah sac ralhrang pawl hna cu bomb an puah hnawh hna i minung pahnih an thi i minung pathum an thi le an hna he an zaam tiah Bolincia nih cun Yangon Khati Media ah a chim. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Myaung peng mipi vengtu ralkap battalion pakhat, Bamṭhi phu, Germany phu le Ningpuai mipi ralkap phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Pekhu ramṭhen i Tasi peng ah sac ralhrang pawl hna cu bomb an puah hnawh hna i minung pahnih an thi tiah Paku Region PDF i rianngeitu pakhat nih Yangon Khati Media a chim. February ni ruk zan suimilam pasarih hrawngah sac ralhrang pawl hna cu GTC peng Sipan khua lei ah rallam sial in an rat caah mipi ralkap pawl nih bomb an puah hnawh hna i minung pahnih an thi i minung pahnih fak taktak in hliam an pu tiah theih a si. Tawngngu Khayam PDF Battalion 3501 Takkhuai pali hna nih Nan Theih Aung Sisi timi minbunh in an doh hna hi a si i kahdohnak hi pehtlai in a chuak khomi a si caah mipi pawl hna cu i ralrin dingin Paku Region PDF nih cun theihternak zong an tuah chih. Auhphu ah Pyusawṭhi hruaitu pakhat cu an kah thah. Pekhu ramṭhen Tayawti Khian Auhphu peng Cuaiphyumah khua ah sac ralhrang pawl i an i bochan ngaimi Pyusawṭhi hruaitu Tanchung cu nizan February ni 7 zanlei suimilam 2 le cheu hrawng ah an kah thah tiah Paku Region PDF i rianngeitu pakhat nih Yangon Khatte Media ah a chim. Sac ralhrang pawl i kuttong rianṭuantu Pyusawṭhi hruaitu Tanchung nih hin lawngsa pawl hna cu a tuah i sac sinah tangka a pek hna pinah mipi pawl hna cu a phunphun in a hrocel hna. PDF pawl hna zong an hram in ka bawmh hna lai tiah a hrocel pinah sac ralhrang pawl sinah thawng petu zong a si tiah theih a si. Hi bantukin a fimtawltu hna hi Cuping Kauh Hero Guerrilla phu an si i Nan Ṭhe Aung Sisi timi minbunh in an fimtawl hi a si i mipi ralkap lei in aa hliammi um loin ṭha tein hnu ah an kir kho tiah theih a si. Myanmar rampi February ni 7 ni kahdohnak sac ralhrang lei minung 58 an thi. Myanmar rampi February ni 7 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 58 an thi i mipi vengtu ralkap lei a thimi an um lo tiah mipi vengtu ralkap pawl nih thanhmi cherhchan in Yangon Khatte Media nih cun a langhter. Mah ralhrang a thimi hna hi Sagaing ramṭhen Ṭanhsi inn 17, Sagaing ramṭhen Kale inn panga, Sagaing ramṭhen Sagaing inn panga, Magway ramṭhen Paoh inn 11, Magway ramṭhen Pakhuh Kule Yisacu lam inn 10, Magway ramṭhen Yisacu inn panga, Magway ramṭhen Myaing inn pahnih, Pekhu ramṭhen Yitasi inn pahnih, Pekhu ramṭhen Auhphu inn pakhat an zate minung 58 an thi. Kayin ramkulh Awle Ṭhika Pale motor lampi cu zulh lo dingin KNDO nih cathanh an chuah. Kayin ramkulh KNU Battalion program chung Awle Ṭhika Pale motor lampi cu zulh rih lo dingin Kayin mipi ralkap KNDO nih theihternak an tuah. Tuni February ni 8 ni in i thawk in Awle le Ṭhika Pale motor lampi i mipi motor, mipi cycle pawl nih zulh hrimhrim lo dingin an thanh. Hi bantukin theihternak an thanhmi Theihternak cathanh an chuah ni thawk in kahdohnak a dih hlan tiang zei bantuk a har a si zongah zulh hrimhrim lo dingin an thanh i nawl a ngai lo i a zulmi hna cu zei bantuk thil a cam hmanh ah ṭuanvo kan la lai lo tiah KNDO Battalion 8 nih cun theihternak an tuah. Sac ralhrang pawl nih Kayin ramkulh KNU Battalion program chung Kawlkarate in Seici peng i a ummi khua pawl hna cu hriamnam ngan in an kah hna pinah vanlawng zong in bom thlak tibantuk an tuah tiah PDF thawngfiang theitu sin in theih a si. Nga cun ah sac ralhrang pawl cu bom an puah hnu hna i ralbawi pakhat a thi. Mandalay ramṭhen i Ngazun peng lei ah a kalmi sac motor cu Predator bomb in an puah hnawh hna i sac ralbawi pakhat a thi tiah Mitnge PDF Guerrilla phu i chimphuannak nawl a ngeitu nih a chim. February ninga chun suimilam 12 hrawng ah Mitta in Ngazun lei ah a rak chuakmi sac ralhrang pawl i an i citmi motor pakhat cu Ṭawngleṭaw le Yuata khua lampi karlak ah Predator bomb lungsuri in an puah hnawh hna hi a si tiah Mitnge PDF phu i chimphuannak nawl a ngeitu nih cun a chim. Hi bantukin an puah hnu hna hin bawm lung nga lawng a puak i sac Buci Wahci cu a thi i sac chungtel minung panga hna cu hliam an pu tiah theih a si. Hi bantukin a tuahtu phu hna hi Mandalay Battalion panga Mitnge PDF, Germany Guerrilla phu le Angyata Special Defense Force phu hna an si tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. LCT channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tuala chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan.